health vlog sém kané appíng Mising réngamém kumpasudung ngo Milton Pao bí. Silo ngolu gípénam dung Gogamukh pé. Gogamukh Plasma Studio dém silo nolum léngkanyé, silo ngokké ajoné gídak gan nitom mokolo. Sédé Abhijit Panyang. Silo nolu nitom mane anu nitom moine, oi nitom moine? Anu nitom ako, oi nitom ako, rap song aru. দুটাকে গাই দিবলৈ গৈছো। Atér, atér pé? Duet pé itun na. Duet pé. Odokké sé ngolukké ajoné gídak. Sé ajon kídí sém kangkinsupolai. Mising réngam. Appíngé nolu nitom mopénei? Nolu nitom. Nok amin? Ngokké Rajkumar Perme. Rajkumar, bíroké? Ngokké Dibakor Dipko, Pangging. O, nokké bíro? Manoj Taid, Raj. O, nokké? Ngokké Budinath Pangging. Odokké appíng Mising réngamém lupadung video sém skip mapé katíl dutoka. Silo mane studio lo kapé nitomém mogélam mane sisti dan kapé okai studio lo nitomém mopadan édém nolum appíngém léngkan biyé, video dém appíngém sompurno pé kal dutoka. Finally, supak Gogamukh gípíktakbong ngolu. Studio ara sop gaibong. Nitomém kapé modan, kapé mane mopadan studio ara do kapé mogélam nitom ko release dakkun appíng okaém dekai yekam moparakji appíng video dém kal dutoka. Supak studio ara sop garakbong. Finally, supak ngolu studio ara sop gípíktakbo. Supak ngolu Jyotish kaiké asin agom ajjok tatpoyé. Jyotish kai idungi? Aidung, aidung. Odokké no asin agom ajjok lukang kétoka? Asin agom mane ki bhal paisung Abhijit Bul, so gídung, corona lockdown so. বহুত ভাল, দুটা গান কৰি আছো। Abhijit Bul idilangi duda, bí agér mo gerdil duda. Odokké sé studio mane okai agér sém no édílokké gernamon? Sé ngoké igabo. Aji tomar 5.5 bosorko igabo. So, agote moi Bihpuria bo gerpongga na. Lakhimpur Bihpuria? Lakhimpur Bihpuria bo. ইয়াত কৰা এতিয়া 1.5 বছৰমান হৈছে আৰু। Odokké aidungi? Aidung, aidung. এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, মোলোকে ষ্টুডিঅ' এতিয়া বনাই আছো, কমপ্লিট হ'ব আৰু। Abhijit Bul pak আৰু এতিয়া বোলো এইবছৰ লালেনে sé studio so mopingra পিছত। এতিয়া বোলো মিউজিকটো কৰি আছো মই লাহে লাহে। বোলো, দাদা, এতিয়া লালেনে গানটো? যেতিয়া মন যায় তেতিয়া কৰিম আৰু। ভাল হ'ব গানটো, দুটা গান বহুত ভাল পাইছো মই মিউজিক কৰি। Airupé tatpoyé Mising réngam appíngé tatla dutoka buluk Abhijit Panyang buluk nitom monam, appíngé tatla duto, appíngé tatpoda nitom dé. Supak buluk, supak nitom monam manchom léngkan monam appíng skip mapé kalu. Kaya bopé oi, adi yumrang sanyépéna. Donyi Polo kaya bopé oi, adi yumrang sanyépéna. Ngom mégeloi nul gímílo, milbon mayém kayépéna. Ran mani oktu dém rado bomyéngo. Pítanil noran norala, ai noi noran norala. Nyanyi gomede. Ngo danokké léganglo tupsimayépé. Aipé ménggéla no mémanémpé. Ayang bigéla no bimanémpé. Aipé ménggel mitpansutono, ayangém bigel ményíksutono, sísang asinsém moyulíktono, torsielang, torsielang, nomé aipé manapsém torsielang no, méngkinbielang, méngkinbielang, nomé aipé manapsém lubikí bisomílo no méngkinbielang, depression tiniuta je, pogolar joubon, abege abege je, pogolar mor, nisai nisai je, bagori poru, bom bom bole. Bole. Ikato buluk nitom monamém, supak odokké buluk nitom monam dé kapé ikana, ikané aimané dém supak nolum ajjak tanmoyé, appíngé tatla dutoka, buluk nitom monam dé kapé ikaji. Ngolu Jyotish kaimé ajjok tatyé buluk nitom monam kídísé mane release kumílo aiyéné aimané? বঢ়িয়া হ'ব, গানটো ভাল হৈছে, বহুত ভাল হৈছে। মানে practice কৰি পুৰা music kídídém, appídém bikumílo aiyé kui? একে মজা, একে। মই অকল বাঁহী বজাব আছে আৰু গীটাৰ কিবা কিবি বজাব আছে বহুত। গানটো মজা, ভাল হ'ব, ভাল হ'ব। Odokké supak ngolu Abhijit Panyang mélang Raju Permem tatyé. Nínyi supak gandém, mane édílo release kupé émna madan siro. Prothom pé Mising réngamém kumpasidung. Ngolukké gandém release kunam dém oddar émna lulama, tothapitu ngolu omoi ko kala release kunam dém iyé bona. Kaibí ayo agerdém gerbimílo, aru gerbeidak, tothapi ngo bíkíng koso jikunu agerdém gerdak. Aru aidop gerbidak, émpila bíkíng koso pé mal gídung ngo, bíkíng koso ido, appíng agerdém gerdo. Émpila appíng réngamé kabimílo, ayabimílo, ngosin lédupé aila gíla émna ngokkolokké kumpasidu bona. Aipé tatpodak buluk dance mini noluk monam dé. Aipé tatpodak sé bulu sarijon ko motak, noluk amin kídí okokkané mane lubisi kítuku. Ngokkém Dibakor Dipko Panging. Odokké nokké? Nokké? Ngokké San Budinath Panging ta. Odokké Sodiya lokké Buroli bopé kangkinnam ngolukké Abhijit Panyang bíjin sédo buluk logot do momintak sarijon ko motak odokké bulu nolu gan édí release kupé émna maidung. Release kunam dé ngolu lupusulama édílo mane sori logai ngo release kubona gan. Appíngé bulu gandém ngok L2 Vlog channel so tatbegí ku release kumílo. Bulu édílo release asong édém sin bulu supak lupusila mada. Odokké supak ngolu studio sokké gílen kupé émna idu bulu. Appíngé buluk nitom monamém gan monamém tatto supak ngok channel sok bikhoye kai ajjok lukíteka. Ngok channel lok amin L2 Vlog. ভাল লাগিছে, আজি লগ পাইছোঁ প্ৰথম। Appíngé Mising réngamé kabilangka, L2 Vlog. L2 Vlog sém appíngé subscribe bilangka, like, share কৰি দিবা। Thank you. Odokké supak ngolu gíyé kubong, sogolok video dém adai pumna maidung.